Mesdames, Messieurs, bienvenue à ce flash d'information sur Savane. Et pour commencer, les campeurs du camp vacances face au Mengom ont reçu un invité très jeune, mais de taille. Il s'agit de Tasséré Ouedraogo, 13 ans, qui a été décoré de la médaille d'honneur des sapeurs-pompiers pour avoir sauvé une fillette de 6 ans tombée dans un puits de forage à Pissila. Malgré la profondeur et l'étroitesse du puits, il n'a pas hésité à descendre, attaché par les pieds, pour récupérer et la remonter sain et sauf. Invité au camp vacances face au Mebo deuxième vague, il a raconté cette aventure aux campeurs pour les inspirer. Il rappelle que dans des moments difficiles, le courage, la solidarité et l'abnégation sont essentiels. Ainsi, il appelle les Burkinabés à s'unir pour construire un pays durable et surtout où la cohésion et le vivre ensemble feront bon voisinage. Et cette fois-ci, c'est le chef du gouvernement, le premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo, qui a reçu la nouvelle délégation, c'est-à-dire le nouveau bureau de la FAIB, dirigé par l'imam Boubacar Yougo, pour une présentation officielle de ce bureau au gouvernement burkinabé. Lors de cette audience, le nouveau présidium a exposé plusieurs de ses priorités: promouvoir un message islamique de paix, favoriser la cohésion entre musulmans, entre confessions et au sein de la société burkinabé, renforcer l'organisation et la formation des imams. Étant donné que 250 imams ont été formés pour des prêches empreints de respect et de compréhension mutuelle, il a aussi soulevé des préoccupations importantes: meilleure compréhension de la laïcité, valorisation de l'enseignement bilingue franco-arabe, le renforcement du quota des pèlerins burkinabés pour le Hajj et un plaidoyer global pour la cohésion religieuse au Burkina Faso. Le premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a félicité le nouveau bureau et assuré le soutien du gouvernement à ces initiatives qui ne visent autre que le vivre ensemble et la cohésion sociale au Burkina Faso. Et pour terminer, le camp militaire Nabakoma 2 a lancé sa deuxième semaine de soutien psychosocial et spirituel ce lundi 15 septembre 2025, destiné aux familles des militaires décédés, blessés ou disparus. Pendant cette semaine, 144 familles de militaires tombés au champ d'honneur ont reçu des kits scolaires et des vivres. Le chef de bataillon Suleiman Zango, commandant de la garde républicaine, a expliqué que cette initiative vise à reconnaître les sacrifices de ces militaires et à offrir un soutien moral, spirituel et émotionnel aux leurs. Parmi les activités prévues, des conférences, des visites aux blessés de guerre, ainsi qu'une journée de prière le vendredi 19 septembre, réunissant toutes les confessions religieuses pour prier pour la paix au Burkina Faso. Les bénéficiaires, eux, ont exprimé leur gratitude et se sont engagés à honorer la mémoire de leurs proches pour l'effort consenti. Madame, Monsieur, c'est tout pour le flash en version française. Un instant, l'information vous revient dans sa version mooré. Yet baar pʋʋsame tɩ leb n paama taaba saban antɛn dãmbã zutu pipi d na n wilg yãmb tɩ yaa kibao la woto tɩ d leb n paam taaba yaa me tɩ camp vacance faso me kamba adab leb n paama sã n yaa ne neda n tɩ b wa lagma n kaagb rũndã yibeoogã la neda me yaa bi-biis sẽn zems yʋʋm piig la tãabo tɩ d sã n tẽeg pis la yʋʋm sẽn looge yaa me tɩ biiga yenda lʋɩ bullẽ tɩ biis sẽn zems yʋʋm piig la tãab kẽ bullã pʋgẽ wotone n tõoge n sõnge n yiis neda ne laafɩ yaa rẽ me kɩte t'a pãag pĩig rãmba la rɩk sã ne kũud kãsengã b sẽn boond tɩ médaille d'honneur n da ning kõ bi-kãngã wotone b tʋʋm sõngã yĩnga del yaa bi-kãng me la sẽn zẽk b naoor kẽng sã ne camp vacances faso me b zakã pʋgẽ n na yel n tõoge tɩ yẽ me taabã sẽn yaa kom-bõoneg n be beene wã yẽ me tɩ rɩka yẽ me sẽn bãng bõe ninga la rɩk saglse n taasa taaba pʋgẽ beene a Tasséré Ouedraogo sẽn yaa biig ninga sẽn kẽngd n tɩ gesa taaba a wilgame tɩ yẽ sẽn waana n tog sã ya ne kamba wotone yẽ sẽn maan bõe ning tɩ pãag pĩig rãmb wa sek b na n kõ yẽ kũuna yaa sẽn na yel n tõoge tɩ kõmba bãngba tɩ wakat ning fãa ned fãa baa yʋʋm sẽn zems to-to tɩ n kẽesa meng ba yirã me pʋgẽ la sẽn wa n tɩ yɩɩd yaa sẽn na yel n kẽnga pelse tɩ b kẽng taoore a ne b tʋʋmda pãnga wilgd yame tɩ koe-koeesã pʋgã wilgame baa ne wakata sã n mi wa yaa toogo ned fãa sã n tõog zĩnd n tagse la a tall tẽebo la sẽn wa n tɩ yɩɩda sã n tõog n ga taab yamba yembr sũurã yembre d miime tɩ d na n tõogame del yaa wotone la bi-biiga Tasséré Ouedraogo sẽn zems yʋʋm piig la tãab tʋg n dɩke koeese n taasã ne kã faso meebo kom-bõonegã sẽn be beene sẽn yaa tʋʋmda naoorã yiib soab me la sẽn sigl wotone tẽngã taoor dãmb yãabo yaa na yel n tõog tall kambã tɩ vʋʋsmã wakat bɩ b tʋg n zãms sã n yaa ne ba yirã nonglem la b zãms sã n yaa ne zoodo la sẽn ya bõe ning fãa sẽn tõe n yel n sababo tɩ tẽngã tõog n kẽng taoore yɩl yaa wotone la kambã kẽng yã kãba faso vacance zakã pʋga. Wakat kãngã d wilgda yãmba tɩ Burkina Faso gʋvnɛra taoor soaba Rimtal Bazan Emmanuel Ouedraogo ad b reega sã ne moẽmba sul ninga b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ FAIB wa bureau paala sul paala me wotone yaa Liman Bɔkar Yugo yaa bãmb la bureau taoor soaba tɩ b sẽn zẽka b naoor n ta gʋvnɛra taoor dãmb neng wã yaa sẽn na yel n tʋg n wilg sã n yaa ne gʋvnɛra taoor soaba tɩ FAIB wa leb n paama bureau paale la sẽn wa n tɩ yɩɩda bõe ninga bureau sẽn na n tʋme pipi wilgame tɩ bãmb sẽn sigl bureau to bãmb na n yɩ neb ninsã sẽn na n tõog n dɩk zãmsg buud toor-toore n taa dĩinã taoor dãmba ra tɩ limam dãmba tɩ sã n gese sẽn ta kobsi ne zak n zoe n paam zãmsgo sẽn na yele gom tɩ nin-buiidã tõoge n sugn sõgeneg taaba la na yel n tõog n zẽg koees n sig sũyã n da wa ne sã ne koees n yaa sũ-puur koeese misã wã pʋsẽ ye b leb n wilgame tɩ bãmb sẽn wa wotone wã yaa sẽn na n wa wilg tɩ bãmb na n tõog tʋma ne dĩinã buud toor-toore sẽn na yel n tɩ nebã tõog n ga taaba yãmba yembd sũurã yembd tɩ bala Burkina Faso wã yaa d fãa dẽnd b wa n tɩ basame n wilgi tɩ bãmb sẽn wa wotone yaa sẽn na n yem wa wilgi goos neerã taoor soab me tɩ bãmb na n tikame n yik yɛls yĩngr sõng sã n yaa ne goos neerã ne poorẽ dãmb fãa kɛpɩ sẽn na yel n tɩ zamaanã tõog n gãan baane tɩ Burkina Faso kambã tõog n wʋm taaba. Burkina Faso Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo b sẽn kelg gom-kãngã tɛk n sa wa a pẽgame n wilg bala tɩ bãmb me na n yalsa poorẽ wotone n na yel n tõoge n yãa sã n yaa ne FAIB wa bureau paala la na n tɩ b kos sore FAIB wa bureau wilgame tɩ zu-lees me n be bãmb tʋʋmdã pʋgã sẽn wa n tɩ yɩɩda bãmb kotame tɩ goos neerã tõog n lebg n paas sã n yaa ne nebã maka sõora la sẽn wa n tɩ yɩɩda bãmb leb n rat n kosame tɩ b tõog n sõng sã n yaa ne korengã sẽn kẽ ne franco arabe la tɩ la rabiimda ne nasaar n da tõoge n koglg sã n ne lekolsã pʋgẽ n sõng kamba sãnda wotone wã fãa me yaa koeese goos neerã taoor soaba Rimtal Bazã Emmanuel Ouedraogo n wilg tɩ b wʋmame la bũmb sẽn be bala sõsga yɩa bũmb sẽn wʋm biisi Burkina Faso na tõoge n kẽng taoore. Sodaasã zak ninga b sẽn boond tɩ camp militaire naba kʋʋma yiib n soaba yaa me tɩ bãmb me yalsa yibeoog n daara wotone na n kõ sore rasem a yopoe tõre n tõog lagm n yã sã n yaa ne neb ninsa neb sẽn paas zab yãoogã zĩigẽ wã n wa n tɩ yɩɩd yaa sẽn na yel n tõog n zĩnd n sagla la b tõog n zĩnd n kelg tɩ wakat na ninga ned sã n yɩɩdbd n paam kelgr la a paam saglga a tõeme n lebg n zĩnd wotone delle yaa rasem a yopoe sẽn na yel n tõog n yãk n kolg nin-bãmba n kelg b zu-leesa la d ges zĩig ninga b sẽn tõe n sõngba b wilgame tɩ rasem a yopoe kãngã pʋgẽ yaa me tɩ zaga sẽn na n ta koabg ne zak wotone n na n tõog n paam kũuni sẽn wa n tɩ yɩɩda yaa rɩt la école la kamba école la teed wɛɛngẽ tɩ d sã n kelg wala a Sulemana Zango tɩ bãmb yaa soda kãseng n be na-zakã pʋgẽ b wilgame tɩ na-kẽnerã yaa sẽn na yel n tõoge n wilg neb ninsã sẽn zab n paam zab yãoogã zĩig wã tɩ bõmb pa tõe n yĩm b yelle baa tɩ b sã n ka me b na n zãab zak rãmb tɩ bala b zaba bayirã yĩng hal n tɩ gãande dell b leb n kẽnga taoor n wilg tɩ sã n ne rasem a yopoe pʋgẽ tʋʋm buud toor-toor sẽn na n zĩnd beene yaa sɛk kãsemse b sẽn boond tɩ conférence rãmba yaa tigsg buud toor-toore b na n leb n kẽngame tɩ kaa neb ninsã me sẽn leb n zab n paam sãn pag n wa gõe sã n ne logtorã yɩɩd wotone wã ad zũma daare septembre kiuudã sẽn piila a wɛsẽ tɩ b na maana sã ne pʋʋs kãsenga dĩinã buud toor-toor fãa tɩ d yɩ na taaba n pʋʋse n kos tɩ laafɩ leb n wa Burkina Faso sã n ne pagb ninsã yẽ sẽn zoe n paam kũunã la sẽn na n paame ned fãa wilgame tɩ soda bɛda sã n wa yãk taoor yam wotone n na n lagm n ges neb ninsã sẽn tɩ zab b ba yirã yĩng n pa zab yãoogã zĩigẽ wã a yaa bũmb sẽn kẽngd bõn-pele tɩ bõn-bãnge tɩ b sɩdba b ba rãmbã b pa zabe n pa zaalem ye b zaba tẽngã yĩnga. Saban TV yet bar pʋʋsa bark wʋsg kibao sẽn da bɛn nugẽ tɩ tõe n pʋ yãmb zabra la woto.